Pero my mom stayed with us overnight. Siempre me decía, because ella se echaba unos pinches ronquidos también, claiming she never did. And then my mom, lo que me decía era, mejor, si tú me escuchas roncar, pues nada más dime. Tú nada más dime, mijo. I was like, Ama, estás roncando. And she would wake up so mad. Like this, I'd pretend my mom and like wake me up, right? Okay. Ama.